Mane ida ho naran João de Deus enfrenta moras lepra durante tinan barak ona. Tanba moras refere, João izola husi família, hodi hela mesak iha uma ida ne'ebé didin de'it ho au. Maske ho kondisaun moras ne'ebé João de Deus enfrenta, tenke hamahan an mesak iha uma ho medida luan metru 2 ho naruk metru 4. João de Deus moris iha loron 4 fulan Maiu tinan 1931 iha suku Dilor, postu administrativu Lacluta, munisípiu Viqueque, feen naran Harry Labo, matebian ho oan-feto ida Isabel Marques, matebian. Tanba ho moras lepra ne'e família sira tenke hasees dook João de Deus ba moris dook husi komunidade no família sira-nia leet. Kondisaun no moras lepra ne'e afeta hahú kedas iha tempu Indonézia ho tempu naruk ne'e ataka parte liman ho ain-fuan sira monu hotu. Maske durante ne'e, madre, padre no autoridade lokál halo mós karidade, ajuda buat balun, aprezenta mós ba Ministériu Solidariedade Sosiál iha tinan 2016, maibé la hetan solusaun ba moras ne'e. La'ós ne'e de'it, komunidade balun mós iha konsiénsia rasik, hakarak ajuda liuhusi karidade hodi entrega kadeira roda ba João de Deus. Maske la marka prezensa iha entrega kadeira roda ne'e, Padre Abel Alves hato'o agradese ba Celestino da Costa Alves ho família. Agradese barak ba señór Celestino da Costa Alves ho nia família tomak, ne'ebé bele fó tulun ba señór João de Deus, liuhusi kadeira ida-ne'e, nia bele book an tun sa'e, buat ne'ebé nia presiza iha uma laran nian, la'o tanba nia ain-liman hotu moras lepra liu tiha ona, ne'ebé nia la'o mós la di'ak. Sei iha mós foin-sa'e sira, joven sira, ne'ebé komesa, karidade komesa buras. Ita haree iha televizaun, hoje GMM kan fó sai, iha ema lubuk ida ne'ebé ke tulun malu haree iha Dili laran, tulun halo uma ba ema kiak sira la iha. I ita haree katak ida-ne'e, karidade ne'e mós buras hela iha ita-nia rain ho sira-ne'e. Ne'e hanesan loos ikus nian ba ajuda ida-ne'e, maibé haree rasik kondisaun nia uma maka ne'e, ita hanesan susar atu ema hela ba. Na'i-ulun ne'ebé mai haree iha ne'e tanba katuas la'o la di'ak, ho amu haree la'o la di'ak ne'ebé agora hanesan fó apoiu ida-ne'e ami kontente, ho laran triste, hadomi tebes ba ne'ebé fó apoiu ba katuas. Nune'e mós João de Deus ne'ebé hetan moras lepra ne'e haktuir moras ne'ebé nia parte hetan kleur ona. Ha'u moras iha Indonézia nia tempu. Ami sai hosi iha Maliana ho Oekusi di'ak. Indonézia tun mai atu halo funu ne'e ha'u halai maka di'ak. Mai kona iha Dili ne'e, tanba ha'u hetan moras ne'e. Kurus mós labele. Atu kurus mós labele, bá farmásia mós, doutór mós hasai ha'u, para tuur dook, labele tuur besik iha família, buat ida atu rat ba família. Ha'u mak tei, sira kure de'it, hili de'it, ain ne'e sira fila ona. Kadeira roda entrega ne'e reprezenta Padre Abel Alves, akompaña husi xefe suku Dilor, xefe aldeia Hatu Oli, no komunidade. Eusébio de Oliveira, José Oliveira, GMN.